yawg zaj twg na. Kuv tshuav ob peb thov tshuaj xws li kws yog mob ncauj plab, mob plab nkem, mob plab kav txhaj hab mob plab qhuam ne. Yog peb thaum peb mob mob plab ntawd no ces peb yuav tsum tau siv thauv no. Thauv no yog ib co tshuaj kws yuav mus khu rau peb lub ncauj plab, mob plab nkem, mob txog los mob, tshaib los mob, ho peb noj tsis tau qaub ntsim, haus tsis tau cawv npias. Li ntawd no mas yog ib cov tshuaj kws lug khu rau cov zoo li ntawd, hab pab rau cov kws zoo li ntawd. Yog thaum kws peb lug khu peb tus mob li ntawd lub no ces ua rau peb noj tau zaub tau mov hab peb tsis tshua lam mob plab rov dlig na. Dhau li ntawd lawm lub no mas, dhau li ntawd lawm lub no mas kuv yuav coj peb los tham txog tas cov tshuaj no yog cov tshuaj kws cov tuab neeg laug es mob qab tsa, mob tej qej tsa, tej leeg plawb, tej xauv ntshaav, tej xauv txoj xauv ntshaav, mob dluav, mob caj qwb. Li ntawd lub no ces yog cov tshuaj kws khu li ntawd. Cov no puav leej yog tshuaj ntsuab lug pab rau peb cov tuab neeg kws muaj mob li ntawd xwb. Ho thaum lub hnub no ces lug mob rau peb cov tug kws cov quas puj nam txiv kws pheej coj khaub ncaws dawb, coj khaub ncaws tsis tsw phem, coj khaub ncaws tsis txawm sij hawm tsis txawm li na, yog rau peb, peb laj heev li rau qhov thaum peb yuav coj khaub ncaws los nws tsis tsw phem peb laj laj nyaj. Ib lub hlis twg mas yuav tsum coj khaub ncaws ib lwm, ib lub hlis twg yuav tsum coj khaub ncaws ib lwm no mas yog qhov kws tas nyuaj rau peb cov nam txiv heev. Yog thaum kws peb muaj mob li ntawd lub no los peb txhob ua sab qeeb. Siv koj ob peb txhiab nyiaj rau koj khwv ntawm koj lub raj huab zus los sis koj tus kheej txiv tuab neeg los mus khu koj tus mob mas txhaj le tsis nyuaj rau koj thaum lub sij hawm kws koj tus mob tseem miv tseem yau. Hab dhau li ntawd lawm lub no mas kuv tseem coj peb los mus saib tau ib yam tshuaj kws yog yam ntawd mas tsis tau muab luam na, yam no mas yog peb muab luam li no coj los mus ua tshuaj li no kuas yooj yim nqa hab tsawg rau peb noj los yooj yim noj, tsawg rau peb yooj yim nqa hab na. Yam no, yam no lub no ces yog yam tshuaj kws muab tshab hauv ces tshuaj ntsuab, tshuaj nroj ruag tej xwb. Ces ua rau peb coj mus tshab hauv. Thaum peb lub sij hawm kws peb mob plab, coj khaub ncaws dlawb, coj tsis tau khaub ncaws, ces yog cov no ne, cov pab rau peb coj khaub ncaws txoj ntsha ntsha zoo, tshwm tsis taug los sis coj tau khaub ncaws li ntawd ces pab rau kom peb tej txoj ntsha ntawd tshwm tau tuaj hab dlha tau zoo, ho rau peb tus neeg no nws taug tuaj hab nws khaaj qhov tuaj. Mas pob no yog pob kws peb txhawb hauv, txhawb hauv ob peb lwm li ntawd. Mas pob no no ces pob kws peb txhawb huv peb lub ntshe mog li ntawd. Ces peb cov nam txiv sawv daws, thaum peb muaj mob li ntawd lub no ces peb txhob khuv xim nyiaj, hab peb cov txiv tsev no ces peb txhob khuv xim nyiaj, es peb cia li siv hlo nyiaj tuaj mus yuav cov tshuaj no mus pab rau peb tus nam tsev. Mas thaum nws khaaj kho los sis nws taug li ntawd mam li mus pab tau rau peb lub cuab lub yig hab li ntxwg tau peb nyob kaj xav lus ib yam li kws peb hab na. Ces li ntawd thaum kws koj muaj tej yam mob zoo li kws kuv has tas lus no ces koj hu rau kuv tus xov tooj na, kuv muab kuv tus xov tooj rau ntawm no ces koj hu rau kuv na. Ua tsaug ntau. Vim lawv nab lub tsuag tshiab, poj niam zoo nkauj.